Уӕ хорз. Программӕ «Комӕй-коммӕ» ногӕй ис эфиры. Комкоммӕ бастдзинады фӕрцы мах, сымахӕн равдисӕм ӕмӕ уын фӕдзурӕм нӕ хъӕуты уавӕры тыххӕй. Адӕм сӕ цардӕй разы цӕмӕй сты ӕмӕ сӕ аивын цы фӕнды, ууыл дзурдзыстӕм абон дӕр. 1835 азы паддзах Никъала фыццӕгӕм уынаффӕ бафыста Ирыстоны зӕххыты ӕфсӕддон цӕрӕнбынӕттӕ саразыны тыххӕй. Хъуыдысты йӕ арӕнтӕ фӕхъӕддыхдӕр кӕнынӕн ӕмӕ дзы ӕрцӕрын кодта хъазахъхъӕгты. Терчы рахиз фарсы цы станицӕтӕ фӕзынди, уыдонӕй иу уыди Николаевскӕ. Хъазахъхъӕгтӕ дзы ӕрбынат кодтой 1830 азы, фӕлӕ йӕ ном паддзахы номимӕ баст нӕу. Йӕ цӕрджытӕ нын куыд радзырдтой, афтӕмӕй станицӕ уыцы ном хӕссы йӕ райдайӕны нырмӕ дзы сыгъдӕг Николайы аргъуан кӕй ис, уый тыххӕй. Уӕдӕ ацы аз хъӕу бӕрӕг кӕны йӕ 180 азы юбилей. Цавӕр хатдзӕгтимӕ йыл сӕмбӕлдзӕн, цавӕр сгуыхтдзинӕдтӕ ӕмӕ лыггӕнинаг фарстатимӕ, уый тыххӕй ӕрныхас кӕндзыстӕм Дыгуры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гагулаты Маратимӕ. Марат, дӕ изӕр хорз. Изӕр хорз. Сӕргълӕууӕг хӕдивӕг. Дыгуры районы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг. О, фӕрӕдыдтӕн, хатыр Администрацийы хӕдивӕг. О, хатыр бакӕн. Марат, 6 боны размӕ Дзӕуджыхъӕуыл ӕрцыди техногенон фыдбылыз. Абон адӕм дымгӕйӕ стыхстысты бирӕ районты. Уӕдӕ фӕздӕг дӕр хъыгдард баййӕфта фӕздӕг аххосӕй Дзӕуджыхъӕуы ӕрдӕгӕн сӕ бон сулӕфын нӕ уыди. Хорз ма ныртӕккӕ уыцы арт ахуыссын кодтой, Архонкӕйы быдыртӕ ссыгъдысты. Фӕлӕ ныр фыдбылыз иварсгонд ӕрцыди. Дыгуры районы та хъуыддаг куыд у? Дзӕбӕхоты Вегас дӕр Дигой райони ба хабар кудӕй махмӕ дӕр еци хоцакӕй хӕццӕ кӕнуй, уотӕ ма арендатортӕ зӕнхитӕ ка райстонцӕ, кӕцидӕртӕ, етӕ сӕбӕл ӕндзарунцӕ. Мӕнӕ ӕзинӕ ӕндӕрӕбонӕ дӕр правительствой фӕццудӕй гӕгъӕдитӕ, сӕ хӕццӕ данзӕгӕ бакосетӕ ма сӕ багъӕуай кӕнтӕ уӕ будуртӕ, уотӕ ма больници берӕ сӕйгитӕ ес, кӕцитӕ астмӕй сӕйунцӕ, кӕцитӕ ба инфарктитӕ адтӕй. Махӕн еци адӕм гъӕуайгӕнгӕ нцӕ. Ма ӕзинӕ дӕр абони дӕр управлений хецауӕн поручени равардтан, хецауин равардта поручени, мӕхуӕдӕг дӕр имӕ бадзурдтон, гӕгъӕди имӕ барвистан, ма цӕмӕй еци адӕми хӕццӕ бакоса. Мӕнӕ электрицинки туххӕй ке зӕгъи, уомӕ ба мотозомо фӕндуй, ма абони нӕ парламентӕй хабархуарз хабар райгъустӕй. Ма Хуцау табу дӕхецӕн, уӕхӕн невамонт ралӕууӕд ма куд нихкӕна еци завод. Ма куд ма кӕдбал фегъосӕн, еци невамонт негӕси дӕр уод нӕ республики адӕми. Науи та дымгӕй кой дӕр райдыдтам, абон тынг дымгӕ Неци нӕ бахор кодта, неци нӕ бахор кодта. Дунгитӕ нӕ мадтӕй сабургай кустӕй нур рацудтан. Уна буквально сахати разӕй, фал нӕ неци бахор кодта. Уый хорз уымӕн ӕмӕ бирӕ районты зиан ӕрхаста, ӕмӕ хорз иугӕр Дыгуры районы Цӕуын табут, цӕуын бана. О, бузныг. Нӕ уый, Марат, нӕ программӕ райдайӕм уымӕй, ӕмӕ хъӕуыл цӕрӕнбынатыл фӕстаг рӕстӕг цавӕр хорздзинӕдтӕ ӕрцыди. Николаевскийы администрацийы сӕргълӕууӕг у... Равзӕрстонцӕ дзи хъӕбӕр хуарз биццеуй Ревин Василий. О, фӕлӕ немӕ йӕ бон иронау дзурын нӕ баудаид, мӕ уый тыххӕй фӕхуыдтам районы администрацийы минӕвары. Цавӕр хорздзинӕдтӕ ӕрцыди уӕддӕр Николаевскийыл фӕстаг рӕстӕг? Николаевск зӕгъай фӕстаг рӕстӕг удта сӕ дом культура кӕй культури галуан Дигоронау. Ес ин хабар хуарз конд ӕрцудӕй утхӕй ма нӕ республики сӕрдар кӕй Вячеслав Битаров. Ема агъоз хабар бадардта председатель правительства Тускаев кай уӕхӕццӕ. Ма еухан хуарз гъуддаг бакодтонцӕ, ема уӕхӕн ремонт искодтонцӕ, абони еуӕхӕн конд ӕрцудӕй. Ема кадӕриддӕр фӕйнуй хетӕй ма хецӕ кӕнунцӕ. Цӕунцӕ ма ма зӕгӕ дохтур зӕгӕ ма зӕгӕ бакӕсӕн, аци хаци аци галуан зӕгӕ хата кас кодта ма на Дигори адӕми номӕй, на райони адӕми номӕй син арфӕ кӕнун, арфӕгонд дӕр син ӕрцудӕй, нӕ хестӕртӕ син хабар фӕййарфитӕ кодтонцӕ. Ӕгайтима ма нӕбал бафедудта ма Хъалли гъӕубӕл махӕн нӕ фидтӕлтӕ Николаевскӕй нӕ худтонцӕ, фал ӕй худтонцӕ Хъалла. Цӕмӕн ӕй худтонцӕ Хъалла, зонис ӕй? Уой туххӕн ма колхозти дзамани ма советский власть ма ку адтӕй, е вот ци колхоз адтӕй, е адтӕй колхоз миллионер. Кустонцӕ дзи мин адӕймаги уалдӕнгӕ. Адтӕй дзи аллихузи цехтӕ, аллихузи фермитӕ дзи адтӕй. Фермитӕ дзи адтӕй фонси разводить кодтонцӕ, вот того, что жмыхе уалдӕнги, халвай уалдӕнгӕ дзи алцидӕр кодтонцӕ, уӕхӕн хабӕрттӕ дзи адтӕй. Ма адтӕй миллионер колхоз. Ӕхца сӕмӕ берӕ адтӕй, ма хеуодӕй ардӕмӕ, нӕ фидтӕлтӕй ардӕмӕ еци хабар гъуди кӕнун. Ма дзурдтонцӕ хъалла. Ома хъал сты? Гъо, хъалла, хъалли гъӕузӕгӕ, гъо, растдӕр уотӕ уодзӕй. Сӕ бӕркадӕй схъал сты, ома, растӕй бамбӕрстон? Е нур мӕнӕ администраци еци колхоз ке кой кӕнӕн, уонӕн ба адтӕй правлени. Ма еци правлени ка е берӕнсти фӕллодтӕй. Ку ниппурхӕй колхоз, ку неке багъудӕй уже, зӕнхитӕ арендатортӕ райстонцӕ, уони байурстан. Еуей фӕсте ба ма байзадӕй мӕнӕ аци къантора, уруссаг ӕвзагӕ къантора, косгутӕ кӕми бадтӕнцӕ, етӕ. Ма еци къанторабӕл фӕссагъӕс кодтан, нур амбулатори кӕми находиться кӕнуй. Гъӕуи амбулатори, Хъалли амбулатори, Николаевский. Е ба хъӕбӕр лӕгъуз состоянии адтӕй. Цудӕй ибӕл, ӕвӕдзи, еу 100 анзи еуӕхӕн помещении бадтӕнцӕ. Ма гъеуой ку базудта республики сӕрдар Битар Вячеслав, е вот загъта, гьамӕн уадзӕн нӕбали, ма равардта, вот глава администрации адтӕй ӕндӕр адӕймаг, нур дӕр нӕ хӕццӕ косуй, ма бавналдтонцӕ, ма кӕнун райдӕдтонцӕ. Ма дзи гъеуот мӕнӕ гъенур искодтан, мах раргъавта, гъема создавать кодтан, ма дзи кӕд адтайтӕ, еци амбулаторий дууӕ этажи. Еуей искодтан, хъӕбӕр схӕццӕ кодтонцӕ, республикӕ хъӕбӕр фӕккастӕй, нӕхе бон дӕр ка адтӕй, уой нӕхе бюджетӕй кодтан уже, нӕхе ӕхцатӕй, ма ибӕл бакустан. Ма дзи кӕд адтайтӕ, уӕд ӕй гъенур фӕйдтайтӕ, куд кондӕй ма ци кондӕй гъеуой. Алцидӕр дзи ес, нӕуӕг условитӕн соответствовать кӕнуй, свет ма син газбӕл федӕн мах абони дӕр ма администраци. Хотя и бацӕттӕ кодтан ма равардтан Минздрави къохти бакодтан. Но уӕддӕр на мах дӕр на кӕнӕн нимайӕн ма уӕддӕр ӕнхус кӕнгӕй естӕмӕй зӕгӕ, еци идебӕл ма планбӕл, ма син федӕн свет ӕма газбӕл абони. Марат, уыдыстӕм мах амбулатори дӕр, культурӕйы хӕдзар дӕр бабӕрӕг кодтам, уыдон ныртӕккӕ фӕстӕдӕр фендзыстӕм сӕрмагонд ӕрмӕджытӕ дӕ. Ныр уал бакӕсӕм ӕндӕр цӕстуынгӕ ӕрмӕгмӕ. Нӕ уацхӕсджыты цӕст цы рцахста, уый фенӕм, уый фӕстӕ аныхас кӕндзыстӕм уыцы фарстаты фӕдыл. Табуафси. Станицӕ тагъд йӕ 180 азы сбӕрӕг кӕндзӕн. Хъазахъаг хъӕу цӕры 19 адӕмыхатты. Сӕ фылдӕр уырыссӕгтӕ ӕмӕ ирӕттӕ. Хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй цӕрынц хӕларӕй, администраци та архайы хъӕуы цӕрджыты уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныныл. Вы видели Дом культуры, который попал. Фарон нӕ къухты бафтыд культурӕйы хӕдзар, скъолайы ӕмӕ рӕвдауӕндоны бӕстыхӕйттӕ сцалцӕг кӕнын. Уымӕй уӕлдай, бырӕттӕ ласыны фарста дӕр лыггонд ӕрцыд. Цалдӕр азы архайдтам бырӕттӕ бафснайыны ӕмӕ сӕ аласыны хъуыддагыл бакусыныл. Ныр къуыри ӕртӕ хатты машинӕ бырӕттӕ ласы. Стӕй ма фидӕны хъӕуы астӕу сараздзыстӕм парк. Николаевскы ӕрбынат кодта Урсдоны был. 20 азы размӕ гыццыл цӕугӕдон цалдӕр хатты раивылди, ахаста цалдӕр хӕдзары. Уӕдӕй нырмӕ доны былгӕрӕттӕ фидаргонд не сты ӕмӕ тӕссаг у, дон исты зиан куы рхӕсса, уымӕй. Хъӕуыхицау фыста алыхуызон уагдӕттӕм. В этом году с помощью Фарон ӕрдзхъахъхъӕны министрад ӕмӕ меценаты ӕххуысӕй нӕ къухы бафтыд Урсдоны былтӕ фӕфидардӕр кӕнын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дамбӕ ныл хуыздӕрдӕм фӕзынд. Дон нӕ нал бахъыгдардта, фӕлӕ, хъыгагӕн, бирӕ фаг нӕ уыд, стӕй бирӕ азты дӕргъы ныппырх ис ӕмӕ та нын донивылдтытӕй тӕссаг у. Уӕлдай ӕркӕсинаг сты фӕндӕгтӕ, сӕ уындӕй зӕрдӕ ныккӕрзы, тынг базилинаг ӕмӕ цалцӕггӕнинаг сты. Ахӕм фӕндӕгтыл машинӕйыл ацӕуын дӕр уанцон нӕу. Иннӕ риссаг фарста рухсгӕнӕнтӕ дӕр. Се ппӕт уынгты рухс нӕй. Пришли в негодность после того, Доны хӕтӕлтӕ кӕй баивтой, фӕндӕгтӕ ахӕм уавӕры уымӕн сты. Рӕвдауӕндонмӕ фӕндаг дӕр районы администрацийы ӕххуысӕй асфальтӕй бамбӕрзтам. Фӕлӕ ма скъоламӕ фӕндаг дӕр цалцӕггӕнинаг у. Се ппӕт уынгты дӕр цырӕгътӕ нӕй. Ӕрӕджы ӕртӕ уынгмӕ базылдыстӕм, цырӕгътӕ дзы сфидар кодтам. Дарддӕр дӕр архайдзыстӕм. Хуыздӕрмӕ бӕлгӕйӕ адӕймаг цӕмӕннӕ бабыхсдзӕн, фӕлӕ ӕрмӕст бӕллицтӕй цӕрӕн нӕй. Ныры дуджы адӕмӕн хъӕуы ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ ӕмӕ цӕрӕнбынӕттӕ аразын. Хъуамӕ сӕм уа паддзахадон ӕмӕ муниципалон цӕстдард ӕмӕ ӕххуыс. Къацты Иринӕ, Габуаты Артур, Фидараты Георгий, Ирыстон ТВ. Марат, федтам ацы ӕрмӕг Николаевскӕйы бирӕ риссаг фарстатыл ӕрдзурӕм, уӕдӕ фӕстӕдӕр уыдзысты ӕндӕр темӕтӕм, ӕндӕр ныхӕстӕ. Райдайдзыстӕм донивылды хабарӕй нӕ 2016 азы донивылдтытӕ ӕрцыди бирӕ рӕтты. Уӕд дон хид ахаста Николаевский ӕмӕ Красногоры хсӕн цы хид и, уый дӕр. Ӕмӕ дзы ныртӕккӕ сарӕзтой рӕстӕгмӕ дамбӕ, фӕлӕ адӕмы тыхсын кӕны уӕддӕр уыцы дамбӕ кӕд фӕфидардӕр кӕндзысты, цӕмӕй ӕдасӕй цӕрой, тыххӕй. Нур мӕнӕ аци дамбӕ кӕй, еци дамбӕ еунӕг е угроза нанести кӕнуй, фал Дур-Дури дамбӕ кӕй. Уордиги райдӕдта ма соми дӕр федар фӕккодтан еци дамбитӕ кӕй уой. Уоми ба бахизтан ма Синдзӕгъи дамбӕ кӕй, Уорсдон кӕй, Уорсдон кӕбӕлти цӕуй, етӕ дӕр кӕнгӕ адтӕнцӕ ма уонӕмӕ дӕр бавналдтан. Махӕн нӕ бон еунӕгей неци адтайдӕ, фал Мӕнӕ министр Мамиев кӕй Чермен, е нӕмӕ хабар фӕккастӕй. На эдитор уобӕл адтӕнцӕ, что фӕннӕмӕ кӕсӕ, е нур мӕнӕ ци дамби хабар кӕнӕн, Николаевский. Еци дамба иннетӕ дӕр неке балансбӕл, балансага некӕбӕл числиться кодтонцӕ, финст некӕбӕл адтӕнцӕ, мухургонд некӕбӕл адтӕнцӕ. Цӕмӕннӕ, уой туххӕй ма колхоз ку фехалдӕй, Синдзӕгъеуи колхоз дӕр ку фехалдӕй, уӕд уже байзадӕнцӕ уотемӕй. Ма сӕхемӕ неке иста, уой туххӕй ма кӕнун сӕ гъӕуй уони. Цӕмӕй сӕ кӕнонцӕ, еци хца ба нӕййе. Нур ба вкратце зӕгъдзӕн, нур ма ци дамбӕмӕ бавдиста Ревин, еци дамба махӕн запланированные где-то на апрель, март месяц гъома райдайӕн косун, цӕмӕй уой туххӕй ма на балансӕй ку истам мах, нур мах балансбӕл, администраций балансбӕл. Вот правительстве дӕр уотӕ дзубанди кодта, хецау фӕццудӕй ма уотӕ дзубанди кодта, амӕн мах бон неци содзей, ма ин зӕгъгӕ ести гӕнгӕ уодзей. Нур ба буквально мӕнӕ еу дууӕ къуӕрей дӕр ибӕл нӕма цӕуй, вот аци фарстатӕ кай, етӕ алли къуӕрей дӕр куринбурдан заместительтӕ, вот сӕ нимайгӕ фӕккӕнӕн. Гьӕуай фиццаг вопрос нӕмӕ циавӕр кӕнун ке гъӕуй ее. Ма дзи фиццагидӕр бал ӕй мӕнӕ аци дамба ка ее. То есть абони дин ӕй зӕгъун, где-то от 6 6 миллионемӕй, 12 миллионемӕй уалдӕнгӕй расход кӕнун е уже нимадӕй. Ма еци хца гъома мах иссерӕн. Ма нин правительство хенур ку радта еу 6 миллиони. Иннети ба нӕхуӕдтӕ нӕхе бюджеттӕй райсиан, нӕхе доходтӕй райсиан. Нӕхуӕдтӕ ке косӕн, косгӕ неци кӕнӕн, фал в основном арендный плата ка ӕрбацӕуй, уоми ба уже регулировать кӕндзиан. Ма нӕ зӕрди гье уотӕ е, цубур загъдӕй дин ӕй кӕндзӕн, нӕ зӕрди гье уотӕ е, что марти гъуама мах фӕййагайӕн, май гъуама скӕнӕн. Закъон гъуама гонд уа на адӕми безопасность махӕн лӕууй абони фиццагидӕрбӕл. Тӕккӕ Хорз, фиццаг. Марат. О, бамбӕрстам. Гыццыл цыбырдӕр дзуаппытӕ дӕтдзыстӕм нӕ, цӕмӕй ӕппӕт фарстытыл Давай, ахӕссӕм, хайда. уый тыххӕй. Уӕдӕ 19-ӕм азы мартъийы фарстайыл кусын райдайдзысты дамбӕ сӕвӕрыны тыххӕй. На? Ног азы. Дарддӕр фӕндӕгты уавӕр. Николаевский федтам сӕ цъыф, змӕст, кӕцыдӕр рӕтты асфальт ӕппындӕр нӕй. Енур еу хатт ма зӕгъун, цидӕриддӕр фӕккосӕн мах, енӕмӕ гӕгъӕдибӕл финстӕй. Не финста ма не уодӕй. Енур мӕнӕ ку райсай, уӕд Синдзигъӕуи акцизный ӕхцабӕл скодтонцӕ тротуар. Хъӕбӕр устур тротуари Дурдути дӕр уотӕ бакустонцӕ. Финст нӕмӕ цӕмӕ гӕсгӕ, зӕгъгӕ, енур хъаллӕ бабӕй мах фиццагидӕр ку фӕккӕнӕн. Вот баба иннӕ гъӕутӕ базӕгъдзӕнцӕ, мӕнӕ ба исӕфтӕрей ма зӕгъгӕ мӕнӕ гӕнгӕй ма хеумӕ гӕсгӕ ба скодтан план. Еци план кай уой Ревин дӕр зонуй. Ма ин Ревинӕн загъдӕй, енур мӕнӕ культури галуан кай кӕми адтайтӕ, уой фӕсте гъӕунгӕ кай, и асфальт кондӕй. Нӕуӕгӕй ин асфальт кодтан. Садикмӕ ци цӕуй, е ин асфальт кондӕй. Енур бабӕй мӕнӕ кӕсӕн, ма аци куститӕ цӕмӕй бакӕнӕн, уой туххӕй ма гъӕуй ӕхца. Ӕхца ба арендный плата райсиан. Арендный плата ба фӕффулдӕр кодтан. Ма нӕмӕ, конечно, фулдӕр нӕмӕ цӕун гъуама райдайа уже иннӕ ӕхца. Ма еци хца нӕмӕ куддӕр цӕун райдайунцӕ, уотӕ ба уже аци хабӕрттӕ уже кӕндзиан. Ома уый дӕр аргъӕвтам ног азмӕ. Нур ин неци Фӕндӕгтӕ. бал бакӕндзиан. Мӕнӕ хенуримӕ косунцӕ ма культури галуан кай, удта дзиуари хсӕн кӕци адтайтӕ, уодой фӕйттайайтӕ гъуама нӕ, уоми кӕнунцӕ зона отдыха, кӕми уолӕфдзӕнцӕ сӕ адӕм. Ма бахатир кӕнтӕ, уоми дӕр косун гъӕуй, уоми дӕр змӕлун гъӕуй, нӕ? Ну, это республики хцатӕй конд цӕунцӕ, фал мах дӕр дзи цидӕртӕ дзи ивӕрун, дзи мах дӕр дзи цидӕртӕ дзи косӕн. Ма еугур уотӕ ба нӕ бон дӕр нӕй. Неци син уодзӕй, еу анзмӕ ку бахезонцӕ, еу дууӕ анзи ку бахезонцӕ, ӕртӕ анзи ку бахезонцӕ, уӕддӕр син ниббал сӕ лигъз кӕндзиан. Удта сӕ сабургай асфальт кӕнун байдайдзиан. На Лыстӕг дурӕй, унаффитӕ лыстӕг гье хурӕй. Гъо, та сӕ кӕнун байдайдзиан. Нӕ унаффӕ гье уотӕй. Бамбӕрстам. Рухсы хабар, уынгты цырӕгътӕ. Енур мӕн абони ма адтӕн, мӕ кусти бон абони айсоми амӕй райдӕдтон. Ма уотӕй фӕрсун, дӕ цирӕгътӕ ци кӕнун, уой туххӕй ма еу къуӕрей разӕй ӕрбацудӕй мӕ кустмӕ ма уотӕ зӕгъуй, лампочкитӕ ма гъӕуй, удта ма гъӕуй машина, кӕци мӕнӕ хӕрдмӕ си есуй адӕймаг ма раййевуй, специальный машинтӕ ес, на горсети фӕуунцӕ етӕ. Ма дӕ зон цал лампочки гъӕуй, абони уотӕ фӕрсун, ма зӕгъуй, что еу 60 тама зӕгъгӕ гъӕуй. Еу лампочка кӕнуй 900 рублей. Уый мӕнӕ энерги фӕстауӕрцгӕнӕн чи у, уыцы лампочкӕтӕ. О, мӕнӕ рохс ка кӕнуй, е. Он абони уже хецауӕн загътон, ма, соответственно, финотделан указание равардта, что эти хца ӕмбурд вот эти 70-80 тысяч ка гъӕуй, на, и они гъуама мах еу определенный рӕстӕгмӕ гъуама симбур кӕнӕн, я думаю, ну, еу 10 бони фулдӕр гъуама ма рацӕуа. Ма аци проблема гъуама нихкӕнӕн. Вот хамати цӕмӕдзи рауадӕй охӕнеди. Кӕмидӕр дан короткие замыкания адтӕй. Может, ӕхемӕ кадӕр сварка кодта, кадӕр ба ести куста ӕма дзи басугъдӕнцӕ. Хорз, Марат, бамбӕрстон уый дӕр. Стӕй ма иу ахӕм фарста. Ууыл аныхас кӕндзыстӕм, тӕккӕ уал ӕрмӕгмӕ куы бакӕсӕм, уӕд фӕстӕ цы фарста раттынмӕ хъавтӕн, уый дӕр бафӕрсӕм. Табуафси, кӕсӕм. Лаевская фелсырӕй кусы 12 азы. Уыдонӕй 10 азы бакуыста амбулаторийы зӕронд бӕстыхай. Фӕлӕ 2 азы размӕ рацыдысты дохтыртӕ ног бӕстыхаймӕ ӕмӕ адӕмӕн лӕггад кӕнынц ногарӕзт дзӕбӕхгӕнӕндоны. Зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Куы рбацыдыстӕм уыцы абонӕй нырмӕ, стӕм хъарм, райдзаст ран, рӕсугъд ран, стӕй адӕмӕн дӕр ам у хуыздӕр, сӕ тӕккӕ фӕндагыл чи куыстмӕ цӕуы, чи куыстӕй цӕуы, мӕ адӕмӕн дӕр ардӕм цӕуынмӕ у хӕстӕгдӕр. Амбулаторийы ног бӕстыхаймӕ бон 30 адӕймаджы бацӕуы. Сӕ фылдӕр вӕййынц ацӕргӕ нӕлгоймӕгтӕ ӕмӕ сылгоймӕгтӕ. Капельницӕтӕ ӕмӕ ӕндӕр медицинон лӕггӕдтӕ кӕнынӕн дзы уавӕртӕ ис, зӕгъы амбулаторийы сӕргълӕууӕг. Ис нын фадат, цӕмӕй сын ам скӕнӕм анализтӕ, так называемый клинический анализ крови и мочи. Иннӕ анализтӕм сӕ ӕрвитӕм поликлиникӕмӕ. Ис нӕм кардиограф, уый дӕр нын радтой по нацпроекту, уымӕй тынг ӕххуысдзинад у рынчынтӕ. Ис нӕм дневной стационар, кӕцыйӕн ис фадат ӕххуысдзинад раттын хистӕр адӕмӕн, кӕцытӕн сӕ бон нӕу дарддӕр цӕуын поликлиникӕмӕ, больницӕмӕ, ӕмӕ сын ахӕм не ххуыс нӕ бон цы у, уый сын ам кӕнӕм. Рынчынты дзӕбӕх кӕнынӕн фыццаджыдӕр хъӕуынц дохтыртӕ, фӕлӕ нын амбулаторийы сӕргълӕууӕг куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй дзы специалисттӕ фаг нӕй. Кӕд ӕмӕ раздӕр мӕ бон уыди, куы батыхстӕн, допустим, мӕ хъӕуы травматологы ххуыс, хирургы ххуыс, онкологы ххуыс, окулисты, иууылдӕр уыцы специалистытӕ кусынц ныртӕккӕ раздӕр куыд куыстой алы бон, афтӕ нӕ, кӕцыдӕр бӕнтты. Рынчын та абон дӕр фӕрынчын вӕййы, райсом дӕр, иннӕ бон дӕр. Мӕхиуылмӕ тынг тыхсӕм. Николаевская амбулаторийы ис тагъды хуысы машинӕ дӕр. Бахъӕугӕ сахат дохтыртӕ ӕрбалӕууынц рынчынты уӕлхъус куыд Николаевскӕй, афтӕ Мустыздӕхы дӕр. Программӕйы сфӕлдыстадон къорд цалынмӕ цал хъӕуыл ӕрзылди, ӕмӕ нын комкоммӕ дохтырты куыстӕй хъаст иу хъӕуы дӕр ничима ракодта. Зынаргъ мах кӕсут программӕмӕ «Комӕй-коммӕ». Абон мах ныхас кӕнӕм станицӕ Николаевскӕйыл. Не студийы уазӕг та у Дыгуры районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Гагулаты Марат. Марат, федтам ныртӕккӕ амбулаторийы ис хорз уавӕры, аив, райдзаст, сыгъдӕг. Фӕлӕ дохтыртӕ тыхсын кӕны ӕрмӕстдӕр уый, уӕвгӕ канд дохтырты нӕ, фӕлӕ цӕрджыты. Цавӕрдӕр сӕрмагонд специалисттӕ бахъӕуы, ӕмӕ уыдон хъӕугӕ рӕстӕг уым нӕ разынынц. Ер уыцы фарста районӕн йӕ бон искуы алыг кӕнын у, уымӕн ӕмӕ уыцы фарстайы канд Дыгуры районы хъӕутӕ нӕ тыхсынц, фӕлӕ иннӕ хъӕуты дӕр. Ами куд рауадӕй, уой зонис, е нурманаци уруссагау зӕгъдзиан оптимизаци ку райдӕдта медицины, уӕд мах дӕр сӕ хӕццӕ арази нӕ адтан. Удта уӕхӕн адӕймаг нӕййе махмӕ гъӕубӕсти медӕгӕнӕ республикӕ бон отвечать кӕнун, ма уотӕ ка зӕгъа, что мӕнӕ ци хабар хуарз гъуддӕгтӕ кӕнунцӕ, мӕнӕ зӕгъӕ нӕ зӕрдӕмӕ куд фӕццудӕй. Фиццаг барайдтонцӕ, цӕмӕй уой зони Дигарӕй поликлиникӕ ка райони, уой дан зӕгъӕ больницӕмӕ схӕсса. Ма адӕм цӕйати скодтонцӕ. Совет Федерации, член Совета Федерации Арсен Фадзаев, Марьяна Кадохова хабар фӕккастӕнцӕ нӕмӕ. Ахода Хозаси Димартленко едер ахе адам марах эдикота хестарта агазер против балаттанца ма цӕйати скодтан. Нур базиумӕ ци зӕгъунмӕ гъавун, е нур мӕнӕ мах куд фӕккӕнӕн, аци анз ка поступат кодта мединститутмӕ, уони хӕццӕ мах уотӕ дзубанди кӕнӕн, что ку фӕууай ахургонд, уӕд фӕстӕмӕ Дигарӕмӕ ӕрбацӕудзӕнӕ ӕма ахур кӕндзӕнӕ. Я нур мах больницы. Кушка ума. Кушка, во. Я нур мана мах больницы, оперирующий хирург зав. Отделением Артур Койбаев, ӕрӕги хӕццӕ нӕбал дзубанди кодтон, фал ибӕл цӕуй еу рӕстӕг, на, ма он цуппӕрдӕс минити 15 мини абони ӕхцатӕнцӕ етӕ зав. Отделением косӕй, хирургическим отделением, цуппар-фондз сахатти столабыл фӕллоуӕ ма операци фӕккӕнӕ, ма капекитӕ барайсӕ. Ма, конечно, на ядам лецка кӕнунцӕ, Дигарӕй дзи неке лӕууй, Чиколай дӕр неке байзайдзӕй, Мӕздӕги дӕр неке байзайдзӕй. Ка косуй, етӕ ӕнцӕ хестӕртӕ. Ма сӕ болонӕбӕл ба карӕ дӕр уже рацудӕй, бӕргӕ сӕ фӕндуй сӕ бунӕттӕ сугъдӕ кӕнун. Фал ӕфсӕрми кӕнунцӕ, нӕ сӕгитӕ бадан кӕмӕн ниууадздзиан. Ма гьенур райони медӕгӕ мах унаффӕ рахастан, мӕнӕ молодойтӕн кӕмӕн дӕттӕн, кӕмӕн фенхус кодтан, целевойтӕ зӕгъонунцӕ, бунӕттӕ кӕмӕн скодтан, направленийтӕ. Хеуонӕбӕл дзордзиан ма цӕмӕй нӕхемӕ здӕхонцӕ ардӕмӕ фӕстӕмӕ. Ну и фонд цыппар азӕй раздӕр нӕ уыдзӕн, нӕ? Цуппар анзы, фондз, цуппар анзей раздӕр нӕ уодзӕй, фал Дополнительные условия я нормально по федеральным программам русаговой зӕгъдзӕнӕ хъӕбӕр хуарз идитӕ ес, гъуддӕгтӕ ес. Гъӕумӕ не цудтӕ. Ма дин государство ка един равардта копек и, соответственно, копек нӕ, фал еу миллион ма дан зӕгӕс. Ма хеуой кадзила дӕр бахатир кӕнтӕ, не яхӕссун фӕндуй, может, хеуо темӕ еске ӕрбацӕйдзиан нӕхемӕ, ма нӕмӕ уо темӕ коссӕнцӕ. Ӕрбацудтӕ Дигори, Дигорама, допустим, ма дин косун райдӕдтай. Соответственно, уже еци программа ма ку бахӕццӕ кӕнай, удта дин уже еобал уже ратдзӕнцӕ субсиди хоннуй, ма дзи дӕ бон балхӕнун уодзӕй Дигарай хӕдзарӕ. Ма дзи цӕрӕ, ма дзи коса. Марат, рекламӕйӕн уромӕн нӕй, йӕ рӕстӕг ӕрцыди ӕмӕ уал ныхас фӕуромӕм. Программа «Комӕй-коммӕ» дарддӕр кӕны йӕ куыст. Мах ныхас кӕнӕм Дыгуры район Николаевский станицӕйыл. Не студийы уазӕг та у районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Гагулаты Марат. Марат, ныхас кодтам амбулаторийы уавӕрыл, нӕ дохтыртӕ дзы кӕй нӕ фаг кӕны, уый. Цалынмӕ реклама цыди, уӕдмӕ мын загътай, а дыууӕ боны дзы райстой сывӕллӕтты дохтыры. Да, райстой, ма кусын байдыдта. Николаевскийы, нӕ? Николаевскийы. Ма кусын байдыдта. Ома сфарстай уал ист ӕрцыди, фӕлӕ иннӕ специалисттӕм та ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, цалынмӕ уӕ студенттӕ ахуыр нӕ фӕуой. На, махыл кусыс, Германа этот здравоохранение, уый возглавляет кӕны районы молодой лӕппу Заур. Я его с малых лет помню, гыццыл ма уыди, афтӕмӕй хъуыды кӕнын. Мӕм обращаться кӕнын, цӕмӕй абон дӕр уымыдтӕн мӕхӕдӕг, ныцыдтӕн уырдӕм, Зауырмӕ нӕ хуыди, главврачи уый. Уый районы кой кӕныс? Районы кой кӕнын, да. Мӕм обращаться кӕнын напрямую, мӕ афтӕ кӕсы, мӕ кӕсы, вот хӕмӕ зонгӕ, зонгӕ кӕнуй, ма зон бакӕсӕн Зауырмӕ, Зауырмӕ ён обращаться кӕнун, ма дзы есть незначительные проблемы, там ма не цӕуӕт, ма сӕ решить искӕнӕт. Косгутӕ довольны енца Заурой, мах дӕр иннӕ куыстӕй Заур чи у, йӕ довольны. мыггаг ын, Хасигов. Заур Хасигов, молодой специалист, он возглавил, ну, а больница возглавит искота, бахатир контору сага радзырдтон. Ма а цӕрӕнбон берӕ уӕд косгутӕ дзи абони хабар бозӕнцӕ, боззӕнцӕ. Мах дӕр дзи кустӕй, мах дӕр бозан. Ӕнӕзийнадӕй, акуссонуй, косгутӕй был бамвӕрстӕнцӕ, уотӕ ма дзи еуотӕ уидӕ, ма дзи постоянно тохка кодтонцӕ. Вот сӕ еу нӕ гъудӕй, та бабӕй сӕ иннӕ гъудӕй. А ба сӕ еутӕ ниббаста ма хӕццӕ нимайунцӕ, молодой, фалӕ нимайунцӕ. Ма дзи абони уоми адтӕн райсом сомараги, ма кустордиги райдӕдтон Хъаллай Николаевской. Ма дзи Заурӕн дӕр проблемитӕ ес. Ма хеуони проблеми решить искӕна. Уотӕ фегъустон, ма дзи охрана ка адтӕй, гӕстӕ уони рандӕ кодтонцӕ. Ма еци гӕстӕ сӕ бунати ниввӕрун гъӕуй, тухӕн ма ӕхсӕвӕ пецтӕ фӕккосунцӕ, гази пецтӕ, уонӕмӕ кӕсун гъӕуй. Ма дзи ести бӕллах ку рцӕуа, уӕд уой дӕр ма е мах дӕр еци некӕми гъӕуй. Мой уӕд сымахӕй аразгӕ нӕу, сымах хъуамӕ раттат барлӕвӕрд, фӕстӕмӕ гӕсты сӕвӕрут, зӕгъгӕ, сӕ куысты. Заур напрямую идима подчиняться кӕнуй Минздравмӕ, а хабӕрттӕ уоми нцӕ. Мах ӕй гӕнгӕй мах ин ӕнхус кӕнӕн. Ма хеобал курлауа, што ма нагата Минздрави бон нӕй, ма хеота бамӕгур ма цуппаргӕси сӕ бон райсун нӕй, ода ивӕдзи райсӕ ма нӕ гъуддаг кӕндзиан. Фал ма дзиами еу хабар дӕр ма зе, што енур еци расходтӕ кӕнцӕ, етӕ махӕн на бюджети нӕ бадунцӕ. Ма дзи на бон финансироваться кӕнун нӕй, утхӕн ма енур е здравоохранение, ма закони уотӕ финсти, што здравоохранениен мах на бон ӕнхус кӕнун гъуама уа. Архайӕни был гъуама. Фал дзи мана прямой финансовый расход такая, уни ба куд хӕссӕн, нӕ зонун. Обсудить искӕнун гъӕуй, ма нӕ ниууадздзиан уотемӕ, ӕз дӕр абони базудтон еци хабар кай уй. Гӕстӕ рандӕ кодтонцӕ, ма уотӕ ба гъуама ма уа. Заур фӕццо ма дзи разобраться скӕна, Заурмӕ обращаться кӕнун. Уӕ дардзыстут уыцы хъуыддагмӕ, нӕ? О, нӕ не. Хорз, уӕд дарддӕр рахизӕм иннӕ темӕмӕ, ахуырадмӕ, кӕсӕм нӕ да иннӕ цӕстуынгармӕгмӕ. Табуафси. Выходите оттуда. Давай, Данилушка. Давай, давай, по грязи не надо. Ацы ӕфсӕйнаг науыл нӕдӕр денджызон балцмӕ ацӕудзынӕ, нӕдӕр дзы хъазгӕ кӕндзынӕ. Нау ӕмӕ иннӕ ӕфсӕйнаг хъеллаугӕнӕнтӕ ам сты, куыд сӕ сӕвӕрдтой, уӕдӕй нырмӕ, бӕлвырддӕр та 54 азы. Сывӕллӕттӕн хъазт у сӕ сӕйраг архайды хуыз, фӕлӕ сын хъӕбӕр асфальтыл цастӕ бантысдзӕн. Санитарон домӕнтӕм гӕсгӕ ацы ӕфсӕйнаг хъеллаугӕнӕнтыл хъазӕн нӕй. Фӕлӕ сӕм сывӕллӕттӕ уӕддӕр баирвӕзынц ӕмӕ сын уӕд сӕ алы фезмӕлдмӕ дӕр лӕмбынӕг фӕкӕсӕм. Фыдбылыз ӕрцӕуынӕн бирӕ нӕ хъӕуы. Фӕндид нӕ, цӕмӕй нын нӕ хъазӕн фӕзмӕ базилой, ног ирхӕфсӕн мадзӕлттӕ нын самал кӕной ӕмӕ нӕ сабитӕ ӕдасӕй хъазой. Рӕвдауӕндон арӕзт у аргъуаны бынаты. Цӕуынц ӕм 116 сывӕллоны. Цымыдисаг у уый, ӕмӕ иннӕ хъӕуты сывӕллӕттӕ дӕр ардӕм цӕуынц. Хъомылгӕнджыты рӕвдауӕндон рӕвдауӕндоны фаг сты, ӕнӕзӕрдӕхудт архайынц сабиты рӕзт ӕмӕ хъомыладыл. Ӕрмӕст сын сӕ уавӕртӕм зӕрдӕ хсайы. 54 азмӕ дзы бындурон цалцӕг нӕ уыди. Нӕ царӕй тагъди дон, фӕлӕ йӕ ацы аз районы администрацийы ӕххуысӕй баивтой. Уӕддӕр ма нӕм ис фарстатӕ: дон, канализаци, стӕй электрон тых. Фӕндид нӕ, цӕмӕй ӕппӕт уыцы системӕтӕ дӕр ивд ӕрцӕуой. Стӕй ма нӕ рудзгуытӕ дӕр цалдӕр къорды йеддӕмӕ ивд не сты. Ӕмӕ ма ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм, нӕ быру дӕр нын кӕд сараздзысты, уымӕ. Адӕмӕн сӕ рӕсугъд уӕтты хъармӕй райдзастӕй лӕууынц, ӕмӕ сывӕллӕтты ахуыргӕнӕндӕттӕ дӕр хъуамӕ афтӕ уой. Скъоламӕ куыд хӕццӕ кодтам, афтӕ нӕ цӕст ацахста, сывӕллӕттӕ нӕм зӕронд хъӕдын рудзгуытӕй куыд кастысты, уый. Уыцы рудзгуытыл цалынмӕ мах дистӕ кодтам, уӕдмӕ дзӕнгӕрӕг ныззыланг ласта ӕмӕ сывӕллӕттӕ апырх сты. Сӕ фӕстӕ бараст стӕм физкультурӕйы урокмӕ. Дзаумӕттӕ ивӕн агъуыст ӕнӕ дуарӕй, стӕй йӕм базилын кӕй хъӕуы, уый дӕр бӕрӕг у. Скъолайы уавӕртӕ хуыздӕрхъуаг сты, уый дызӕрдыггаг нӕу. Ахуыргӕнӕндоны сӕргълӕууӕг нын куыд загъта, афтӕмӕй скъола бирӕ коммуналон хӕстӕ дары, стӕй цалцӕггӕнӕн куыстытӕн дӕр ӕхца фаг нӕ раттынц. По возможностям район... Районы администраци нын йӕ гӕнӕнтӕм гӕсгӕ ӕхца ӕрбарвиты алы аз дӕр. Ацы аз нын цы хцайы фӕрӕзтӕ радтой, уыдонӕй сахуырстам скъолайы полтӕ ӕмӕ къултӕ, баивтам къухтӕхсӕнтӕ. Компьютерон техникӕйы скъола ӕххӕст у, баивтой дзы хъармгӕнӕн системӕ ӕмӕ спортивон залы рудзгуытӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй лыггӕнинаг фарстатӕ дӕр дзы ис. Фарон нын нӕ бӕстыхайы сӕр аивтой районы администрацийы фӕрцы, фӕлӕ ӕнӕ ивдӕй баззадысты, дон кӕуылты ацӕуы, уыцы хӕтӕлтӕ. Уый аххосӕй къултыл фӕтӕдзы ӕддӕрдыгӕй, стӕй бынӕй дӕр дон ӕддӕмӕ нӕ цӕуы. Нӕй дзы арӕзтады бындур донӕй чи хъахъхъӕны, ахӕм конструкци дӕр. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ бӕстыхайы къултӕ сирӕзтысты. Ацы фарстатыл хъӕуы администраци кусы, куыд йӕ бон у, афтӕ, фӕлӕ уыцы мадзӕлттӕ ӕххӕст не сты. Къух се ппӕтыл не ххӕссы. В нашей школе. Скъолайы бындурдонӕй хъахъхъӕнӕг конструкци дӕр тагъд рӕстӕджы арӕзт ӕрцӕудзӕн. Районы администраци дӕр зоны ацы проблемӕйы тыххӕй ӕмӕ нын тагъд рӕстӕджы кӕд феххуыс кӕниккой. 256 скъоладзауӕн уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын у канд районы администрацийы нӕ, фӕлӕ скъолайы администрацийы хӕс дӕр. Сывӕллӕтты нӕ къуылымпы ахуырӕн хъӕуы ӕппӕт уавӕртӕ дӕр аразын. Къацты Иринӕ, Габуаты Артур, Фидараты Георгий, Ирыстон ТВ. Уыдон та Николаевская станицӕйы ахуырады фарстатӕ райдайдзыстӕм, ӕвӕццӕгӕн, сывӕллӕтты цӕхӕрадонӕй нӕ. Сӕ фыццагдӕр фарста цӕхӕрадоны сӕр баивтой, фӕлӕ у цалцӕггӕнинаг, стӕй дзы нӕй кӕрты хъилаугӕнӕнтӕ. Раджы советон заманӕй нырмӕ ма дзы цы ӕфсӕйнаг бӕхтӕ лӕууы, уыдон ныр дӕр ма уым сты. Я нормально, я еутӕфсӕрми кӕнун, знам, ма хаци хабӕрттӕмӕ игъосун, ма еутӕфсӕрми кӕнун, ма ци фӕуун, еуй нӕбал зонун. Еци гъуддӕгтӕ кӕнгӕнцӕ. Фал ӕцӕбӕл дес кӕнуй зони, гьенур уоми ес директор скъолай дӕр, удта дзи ес гъӕуи хецау дзи ес. Ма гьенур ӕз мӕхе уотӕ нимайӕн, ма мӕ гъӕуи уӕхӕн эдитӕ ку адтайдӕ хабӕрттӕ, нӕ, кӕнун ке гъӕуй, еци хабӕрттӕ. Абони уӕд еци администрацийӕй ӕхсӕвӕ дӕр некӕд рацудайнӕ. Ӕз син уотӕ загътайнӕ, мӕнӕ ами байзадтӕн ӕхсӕвӕ, ма мин цалдӕмӕ мӕ гъуддаг искӕнайтӕ. Уотмӕти абони дзурдтон райони хецаумӕ, ма еци хабӕртти туххӕй мин неци загъта. Фал дзи кӕд уотӕ рауадӕй, удта дзи разбираться кӕндзиан. Конечно, махӕн етӕ гӕнгӕнцӕ, ма дзи нӕ ӕнӕзӕгъӕн. Нӕ ӕдзи нӕ зӕгъӕн. Еу хатт ма зӕгъун, цидӕриддӕр гъӕуй, уони мах кӕндзиан. Тем более, кӕд сувӕллӕнтти номбӕл, сувӕллӕнтти туххӕй, удта ни етӕ уодзӕнцӕ тӕккӕ фиццаг. Кӕцитӕмӕ мах гъӕуама нӕ цӕсгӕнттӕ рахатӕн, ма исони нӕ бон уже еци хабӕрттӕ кӕнун райдайӕн. Нӕ бон дзи ка адтӕй, уони дзи фӕккодтан, сӕхуӕдтӕ сӕ банимадтонцӕ. Кришӕ дзи райивтан, нӕ рӕвдауӕндони кришӕ райивтан, гъӕунги ӕндӕдуар ци хӕтӕлти идиатӕй, дони хӕтӕлтӕ, уони райивтан. Енур медӕмӕ ба нӕма бахъӕрдтан, ӕргомӕй зӕгъун, еци хабӕрттӕ зонун. Скъоламӕ ку рахезай, уоми дӕр еци хабӕрттӕ ес. Пъатвалмӕ дон дан еумӕнкъей уайуй, уой туххӕй ма фундаменти рӕбунтӕ ка нцӕ. Етӕ уонӕн ӕвӕдзи мӕмӕ уотӕ кӕсуй мӕбӕл сӕ кенӕ ниббетон кӕнун гъӕуй, кенӕ бал сӕ асфальтировать, е ба бумӕ донмӕ просачивать кӕна, ма уони бӕргӕ сӕ зонӕн абони, фал адӕймаг куд ӕй уой зони, мӕнӕ сӕрдӕ дӕр хе уотӕ тагъд фӕууй, нӕ? Ма банимайӕн, запланировать искӕнӕн, раз ма нӕ бантӕсунцӕ еци хабӕрттӕ скӕнун. Ма адӕмӕй ӕз корун абони администраций номӕй, мӕхе номӕй дӕр хъӕбӕр устур хатир. Еци гъуддӕгтӕ нин ке байзадӕнцӕ, ма нӕ гъӕнӕ Заниматься бази кӕндзиан, сӕ кӕндзиан. Нӕ уый ӕхсызгон у, мӕнӕ программӕйы фӕрцы нӕ уыдомы ма иу хатт ноджыдӕр уӕ ӕргом кӕй раздӕхтат ӕмӕ сӕ мах сӕ кӕй бавдыстам, сымах архайдзыстут уыдон аиуварс кӕныныл. Нӕ? Уобӕл дзубанди дӕр нӕй. Тӕккӕ исон райдайдзиан архайын уже. Стыр бузныг, уырдӕм ма уӕд мах дӕр нӕ цӕст дардзыстӕм. Ӕмӕ ӕрдзырдӕн зӕгъӕм, цӕхӕрадоны, сывӕллӕтты цӕхӕрадоны ног хъилаугӕнӕнтӕ фӕзынди, уӕд сӕ ӕхсызгонӕй сисут видео камерӕимӕ махмӕ ӕрбарвитут. Ӕмӕ мах дӕр тынг ӕхсызгонӕй равдисдзыстӕм, мӕнӕ ахӕм ивдзинӕдтӕ ӕрцыди Николаевскийы сывӕллӕтты цӕхӕрадоны, зӕгъгӕ. Мӕ тынг ӕхсызгонӕй ӕвдисдзыстӕм канд ӕвзӕр хабӕрттӕ нӕ, фӕлӕ дзы хорзӕй цы цӕуы хъӕуты, йе уый дӕр. Ерма дзы ноджыдӕр цы фарста уыди нӕ рудзгуыты ӕмӕ быруйы баивыны фарста, уый дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, администрациимӕ кӕнын хъӕуы нӕ уыцы хъуыддӕгтӕ. Фӕлӕ администрациты сӕргълӕуджытӕ, хъӕуты сӕргълӕуджытӕ нӕ зӕгъынц афтӕ, махӕн нӕ бюджеты хца нӕй, уымӕ гӕсгӕ нӕ къухтӕ сты баст ӕмӕ ӕнӕ районӕй нӕ бон архайын нӕу, зӕгъгӕ. Алы хатт уыцы хъуыддаг раст вӕййы ӕмӕ сӕ бамбарӕн вӕййы. Мӕнӕ республики адтӕй тендер объявить искодта республикӕмӕ рамулдта мӕскуйаг компани фӕйгъустӕй тохотӕ дӕр ӕвӕдзи кумӕ лассӕнцӕ, мӕнӕ мусор ӕндӕр кӕми складировать кӕндзӕнцӕ. Е нур Дигара ес устур свалка. Ма Дигара кӕй город Дигара етӕ уордӕмӕ ласунцӕ еци свалкӕмӕ. Алли гъӕуи дӕр ес еуӕхӕн бунӕттӕ. Конечно, мах сӕмӕ кӕсӕн. Удта син техникӕ дӕр раттӕн, ӕхца дӕр син раттӕн. Фал адӕмӕй дӕр сӕхецӕй хъӕбӕр берӕ зависит кӕнуй. Уой туххӕн ма е нур райони цӕруй дууӕ ма инсӕй мини. Уони фӕсте ка багъӕуай кӕндзӕй, цӕйбӕрцӕ скъолатӕ дзе, цӕйбӕрцӕ. Е ба бацӕуй, ма обвертӕттӕ рагӕлдзуй, кенӕ ӕндӕр хабар бакӕнуй, кенӕ ремонт кӕнуй. Ма раласта ма йӕ машинӕ ракалдта. Е нур е махӕн хъӕбӕр устур проблемӕ уй туххӕн ма еци хабӕрттӕ ка кӕнуй, етӕ сӕ кӕнунцӕ в основном ӕхсӕвӕ, кенӕ сӕумӕ раги, цӕмӕй ма ке фейна, уомӕ гӕсгӕ. Уой туххӕн ма хецау загъта ГАИ-йӕн дӕр загъдӕй, ма мӕнӕ ППС ке хонунцӕ, патрульно-постовая служба, уонӕн дӕр загъдӕй. Ма не зонгӕ лӕхха еунӕг ниййахӕссетӕ, мах ба фештраф кӕнӕн, хъӕбӕр устур штрафӕй мах ба фӕккӕнӕн. Устур зӕгъгӕ, е нур физлицо кӕй, уомӕ штраф хауй где-то физически лицо до 3000 рублей, 2,5. Ма мин бахатир кӕнӕ, еон ӕртӕ мини кӕй, на, е почти 7 кили фидӕй. А бийнонтӕн зи фид балхӕндзӕй. Ма сӕ штрафовать сӕ кодтан. Еци хабартӕбӕл хабар сӕфхуардтан. Нур ба еун еуот рауадӕй ма адӕм дӕр сналатӕнцӕ, ма кӕсунцӕ ма мазӕгӕ неке фӕйдта, ма будур бафснайӕн, субботник искӕнӕн. Мӕн еун разӕй субботи, ма субботник адтӕй ма и разӕй, иннӕ бон бабӕй кӕнгӕ кӕнӕн. Ма будуртӕмӕ рацо, ма зи кӕмидӕрти нормальный, хуарз, хуарз, хуарз идими. Иннӕ рауӕнтӕмӕ ку ркӕсайтӕ бабӕй фесӕфунцӕ. Адӕмӕн сӕхе фудӕй, адӕм дӕр сӕхуӕдтӕ кӕунцӕ. Ма Ревимӕ обращаться, Ревина нӕхецӕй гӕнгӕ еци хабар. Буатгӕ дӕр кӕнӕ, гъӕуайгӕ дӕр сӕ кӕнӕ, ӕрмӕст еу дууӕ. Е нурма мӕнӕ цӕуидӕ ма уотӕ зӕгъуй, райпой тургъӕдан зӕгӕ байдзагӕй идимӕй. Баклажкитӕ ма зӕгӕ цӕмӕйдӕрти. Ма ин уотӕ зӕгъун, протоколи бал искӕнӕ, ма дам зӕгӕ паспорт нӕ дӕттуй тукани хецау. Кудтӕ ма нӕ дӕттуй? Официальный был зӕгъун протокол скӕнӕ, ма бацо паспортный столмӕ. Кентай был запрос искӕнӕ. Ма дин да запросмӕ гӕсгӕ ба дин зӕгъун ратдзӕнцӕ паспортные данные такая уй. Ма зон район, районе есть административная комиссия. Ма хеордӕмӕ сиздават кӕнӕ, ма зи максимально кедӕриддӕр. Хеуимӕ применить искӕндзӕнцӕ, ма фештраф кӕндзӕнцӕ. Еуе дӕр ма инне дӕр ма инне дӕр. Фал ин нӕ кӕнунцӕ сӕхуӕдтӕ гъеуи хецӕуттӕ. Цӕмӕннӕ уой зонис? Уой туххӕн ма иннӕ срокмӕ избираться кӕнун гъӕуй. Иннӕ срокмӕ избираться кӕнун гъӕуй. Ма зи тӕрсгӕ кӕнуй адӕмӕй. Е дӕр раст нӕй. Е нур мӕнӕ еу 5 анзи разӕй ӕз мӕхуӕдӕг комиссий хецау адтӕн, административный комиссий хецау адтӕн райони. Ма зи еуӕхӕн хабар рауадӕй, что милиция кай, участковый-то азмӕ маем рассчитывать, рассматривать кодтан протоколы уруссагауй зӕгъдзӕн об административных правонарушениях. Мази в основном это статья 3.1, 3.2, насколько я помню, иди, благоустройство, нарушение в сфере благоустройства. Уоми адтӕй мусор дӕр, алцидӕр зи незаконное складирование там строительного материала. Ма 300, 200 рассмотреть искӕнианӕ. Уони еци протоколтӕ в основном кодтонцӕ полицейскийтӕ. Вот ма милиция адтӕнцӕ, полицейскийтӕ адтӕнцӕ. Ма уонӕн дӕр хуарз адтӕй, махӕн дӕр хуарз адтӕй. Нур ба адӕймаг нарушать ку кӕна, райбыл сагъӕс кӕнай дӕхуӕдӕг, на? Нарушать кӕнуй. Ма мӕнӕн абони мӕ рабочий бон фӕцӕй 6 был, е ба 7 был нарушать кӕнуй. Ци ракӕндзӕн, мӕ бони нцей. Ма еу мумӕ рахезгӕй ба, значит, правительство модерна. Вот есть просьба такая, что Еци ци документ подписать кӕнун гъӕуй МВД хӕццӕ, уой подписать искӕнӕнтӕ. Хъазарӕй, я азӕй нӕ гъуди кӕнун, цал миллиони еци еци рикай документ кай фал между правительством республики, вот МВД Республики Северная Осетия должен находиться вот этот документ. Ма вот полицейские таканца, они и вот наводить конзенса порядок. Ма и вот алли гавидородзи на 70% навести из конзенса порядок. А тем и ба некад из конзямах. Вот хамазму нас говорит ревенный, ревен некабы из конзи протокол. Вот хама через 3-4 года ему надо уже выходить на выборы. А как он будет выходить на выборы? На рацию. А хе некому маскункануй, неками гауея. А в Хоргадаре обыл некий кануй ревени. Цал протоколе скоттай. Моя май был, допустим, планку вида. Мирахам фипайнактан инна қаут администрации тышалауджи дари. И нет, мана геологи выделили мы скауны, мана Мосиздавский сельский поселение кай, Кадоха Вельбрус Петрович, ехал до Гисканы, жестко лауея. И у него там жесткий, там порядок в суме. И ну баба мана овсармика кану, и это ба ну наса заставить из канзана. Тем более закон са навязывать кану. Закон на Оларбаца он са Минэкологии, масса фештрафка он са мадам Ревин Арбацодзе мадин залзе. Марат Аланович, мана мама дасминима штрафка он са, финтасминима штрафка он са. Мадинас бациракану, гавайкана бадамаса гавайкана, схотита фулдарканта, разъяснять синканта адаман, зямма курбаца он са, компания курбаца он са. Вот тарин зага, манай манами манай бафсна это май цота ордама фалласи это. Дуазагдима канза мана свалки тухай, или бромбунат кай вот хайми залза. Когда на них харш собраю, ман мана раштак фаси. С Нового года на Ганзе уже решится с Канзы, потому что определяется сейчас, и он свалка ками находится Канзеея. Республики Отзеев, кенадуо свалки. Маздак, это скорее всего будет или территория, насколько я понял. Территория Отзея кена Мичурине, кента Владикавказе, кемидари Серзанца. Махалтадар, Дигарадар, Чиколадар, Брутар, Георда Малассанца, Еураз Малассанца. Но вот Таркасумба Агауи. Ӕнӕмӕнгӕй алы хъуыддагмӕ дӕр хъӕуы цӕстдард, стӕй ӕмгуыстад, хъӕуты администрациты сӕргълӕуджытимӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ма уыдонӕн сӕ сӕрмӕ лӕууыд сымах районы администрацийы минӕвӕрттӕ. Стыр бузныг, абон не студийы уазӕг кӕй уыдтӕ, уый тыххӕй. Уӕ фӕндтӕ уӕ къухы бафтӕнт, нӕ телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл та ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон не студийы уазӕг уыди Дыгуры районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Гагулаты Марат. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, сымах кӕсут программӕмӕ комӕй-коммӕ. Абон нӕ ныхасы сӕр у Дыгуры районы Николаевская станица. Николаевскайы ног цалцӕггонд культурӕйы хӕдзар кусын райдыдта ацы аз мартъийы. Ныр ӕм станицӕйы цӕрджытӕ ӕхсызгондӕрӕй цӕуынц, уымӕн ӕмӕ сыгъдӕгдзинад уынын ӕхсызгондӕр вӕййы. Культурӕйы ардзӕстмӕ зылд нӕ уыди ӕнусырдӕджы бӕрц. Ныр йӕ цард куыд аивта, уый тыххӕй ӕрныхас кӕндзыстӕм Николаевскайы культурӕйы хӕдзары хореограф Дзасохты Рудольфимӕ ӕмӕ фӕндырдзӕгъдӕг Хъӕрджынты Аллӕимӕ. Уӕ изӕр хорз. Добрый вечер, Люда. Рудольф ӕмӕ Алла, цавӕр уӕ ахаст куыд у? Уӕ фӕндаг куыд рауади Николаевскайы ардӕм? Нӕ фӕндаг хорз рауади. Фӕндагтын хорз. Ерын уӕ культурӕйы хӕдзар дӕр сцалцӕг кодтой, ацы аз ног цалцӕггонд йӕ дуӕрттӕ байгом кодта. Цавӕр ногдзинӕдтӕ дзы ӕрцыди ног агъуыстытӕй уӕлдай? Нӕ культурӕйы хӕдзар бирӕ азты дӕргъы хъарм нӕ кодта, нӕ дзы уыдис отоплени. Мӕнӕ ныр тынг хорз сремонт кодтой, тынг райдзаст нын у. Ног бандӕттӕ дӕр дзы сывӕрдтой, фӕлмӕн бандӕттӕ, пъолтӕ раивтой. Можно сказать, в общем, зӕгъӕн ӕмбӕлы ӕмӕ дзыхъхъынног клуб нын скодтой афтӕ. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ дӕр, стӕй нӕхӕдӕг дӕр нӕ ахастдзинад дӕр уже ӕндӕр хызон у. Зӕрдӕ райгӕ дӕр цӕуӕм куыстмӕ дӕр, стӕй сывӕллӕттӕ дӕр тынг зӕрдӕргъӕвдӕй цӕуынц къордтӕм. Уымӕй размӕ кусын нӕ фӕндыди ома? Фӕндыди нӕ, фӕлӕ ныр зымӕгон уазал ӕнарт хӕдзары куыд уыдзӕни Людӕй, ой дӕхӕдӕг зоныс, стӕй сывӕллӕттӕ дӕр иу суазал сты. Ӕмӕ иу афтӕ гыццыл хоровой комнат нын уыди, ӕмӕ иу обогреватель сывӕрдтам иу зымӕгон, ӕмӕ афтӕмӕй сывӕллӕтты занятитӕ цыдысты. Ӕвӕццӕгӕн-иу сӕ къурткӕй сӕ уӕлӕдарӕстӕтты нӕ сӕ пъалтоты архайдтой? Ам-иу дзаумӕтты дӕр афтӕмӕй. Фӕлӕ ныр та тынг хорз фадӕттӕ нын сарӕзтой. Бузныг, цы хъуыддагыл чи бацархайдта, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр, кӕй фӕрцы ӕрцыди арӕзт, уыдонӕн стыр бузныг. Ер дзы цавӕр къордтӕ къордтӕ кусы культурӕйы хӕдзары? Махмӕ ис хъазахъхъаг хорз зонут, ӕвӕццӕгӕн. Уый тыххӕй ма Ирыстоны зонынц ӕй иууылдӕр, алы концертты дӕр, стӕй хъазахъхъӕгты алы конкурсты дӕр, ӕрмӕст хъазахъхъӕгты нӕ, фӕлӕ горӕты бӕрӕгбон куы вӕййы, уӕддӕр конкурстӕ, уӕд даже ма фӕцӕуынц Ставропольский краймӕ дӕр, Георгиевск теттӕм выступать кӕнынц ӕмӕ алкӕддӕр ссӕуынц хорз ӕнтыстдзинӕдтимӕ. Рудольф, Ирӕ куыд зоны, афтӕмӕй дӕ культурӕйы хӕдзары дӕттыс ирон кӕфтытӕн. На? Ӕрдӕбонӕй дзырдтам, зӕгъгӕ, Николаевскӕйы 19 адӕмыхаттӕй 19 адӕмыхатты цӕры. Ер дӕумӕ уӕд культурӕйы хӕдзармӕ нӕ уыцы къордмӕ цавӕр адӕмыхӕттытӕ цӕуынц? Ну, Уыцы нудӕсӕй дзы Кӕ фылдӕр цӕуынц уырыссӕгтӕ, туркӕгтӕ. Ну, ирӕттӕ дзы афтӕ бирӕ нӕй, фӕлӕ, ну, ис нӕм, ирӕттӕ дӕр мӕм ис, фӕлӕ в основном, ну, цӕуынц афтӕ алы адӕмхатты. Раздӕр мӕнӕ Алла куыд загъта, кӕд нӕм уыдис уыцы уазалы къаддӕр адӕм, иу къорды 20 адӕймаджы, нӕ къорды 10 адӕймаджы, нӕ къорды 15 адӕймаджы, уӕд тӕккӕ алы къорд дӕр, алы мӕнӕ специалистмӕ дӕр дӕсмӕ ссӕдзӕй фӕндзаймӕ. То есть афтӕ. Уый гыццыл нӕу. О, ер мӕнӕ нӕ репетици рахызтысты сценӕмӕ, мӕ афтӕ вӕймӕ сценӕйы нӕ фӕцӕуынц. То есть афтӕ. Афтӕ. Уӕд уӕ репертуар та цавӕр кӕфтытӕ и? Мӕнӕ дӕ къорды. Кавказон кӕфтытӕ. То есть ирӕттӕй байдай, хонгӕ, симд, тымбыл кӕфтытӕ, нӕхи ирон кӕфтытӕ. Мӕ дарддӕр дарддӕр кавказаг кӕфтытӕ, дагестайнаг, кабардинаг, уыдӕттӕ мӕ, то есть иуылдӕр сӕ иумӕйагӕй кӕнӕм афтӕ. Ӕндӕр рӕттӕм, ӕндӕр хъӕутӕм, районтӕм фӕцӕут уӕ номертимӕ, концерттимӕ? Мӕнӕ раздӕрон цы къорд ис, уыдонимӕ цыдтӕн. Уый тыххӕй ма уыдон тӕккӕ уже скъола фесты, уже студенттӕ сты, уыдон азы тӕккӕ ног къорд ис. Мӕнӕ гыццылтӕ ӕрӕмбырд кодтон, уыдонимӕ байдтон. Ныр ма мӕнӕ нӕхи ӕвдисынмӕ хъавӕм. То есть Науы та куыд зӕгъдзыстут, Николаевскы культурон цардмӕ йе ргом куыд здӕхт у йӕ цӕрджытӕн? Культурӕйы хӕдзары кусджытӕн нӕ, йӕ цӕрджытӕ культурӕмӕ куыд здӕхтысты? Тынг хорз цӕстӕнгасӕй кӕсынц. Йӕ ныр мӕнӕ цыдӕриддӕр ныййарджытӕ сӕ сывӕллӕтты хонынц, уыдоны тынг фӕнды, цӕмӕй сывӕллӕттӕ архайой алы къордты дӕр. Ис нӕм аив кӕсыны къорд дӕр, ӕмдзӕвгӕтӕ, ис дзы вокалон къорд дӕр. Уыдон сты дыууӕ къорды, хистӕр скъоладзаутӕ ӕмӕ кӕстӕр. Йӕ ныр ӕз ма кусын ноджыдӕр сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны сывӕллӕттимӕ дӕр. Ӕмӕ уыдон дӕр Николаевская? О, нӕ тӕккӕ фарсмӕ и сывӕллӕтты рӕвдауӕндон. Ӕмӕ уырдыгӕй дӕр цӕуынц къорд, ӕмӕ уыдонимӕ дӕр кусын, Рудикмӕ дӕр цӕуынц кафджытӕм, стӕй мӕнмӕ дӕр цӕуынц, ӕмӕ алы бӕрӕгбон дӕр, ну, нӕ темӕ цавӕр вӕййы, уымӕ гӕсгӕ бацӕттӕ кӕнӕм семӕ зарджытӕ дӕр, ӕмӕ афтӕмӕй архайӕм. Ер Николаевскӕйы адӕм культурӕмӕ ӕмхиц сты, зӕгъгӕ, уымӕн ӕвдисӕн уыдзӕни нӕ иннӕ хъайтар дӕр. Нӕ уацхӕссӕг фембӕлди Николаевскӕйы цӕрджытӕй иуимӕ. Мӕ кӕд культурӕйы хӕдзары нӕ кусы, уымӕ бар нӕ дары, уӕддӕр йӕ зӕрдӕ дзуры сфӕлдыстадимӕ. Ныртӕккӕ бакӕсдзыстӕм уыцы ӕрмӕгмӕ, уый фӕстӕ раздӕхдзыстӕм не студимӕ. Допустим, вот эту картину я делала почти 1,5 месяца. Очень много времени уходит. Называется она «Алмазная вышивка». Йӕ уарзондӕр дзаумӕттӕ сты судзин ӕмӕ хӕсгард. Йӕ хӕдзар къуымтӕ та дзаг сты алыхуызон нывӕфтыд фӕйнӕджытӕй, куклатӕй ӕмӕ нывтӕй. Николаевскийы цӕрӕг Елена Марьева ныв кӕнын райдыдта, фыццӕгӕм къласмӕ куы уыди, уӕд. Йе сфӕлдыстадон архайд нӕ уадзы абон дӕр. Класса я сначала шила. Фыццаг хуыдтон куклатӕн дзаумӕттӕ. Хъӕуы сывӕллӕттӕ-иу мӕм цыдысты сӕ куклатӕн къабатӕ бахуыйынмӕ. Скъола куы фӕдӕн, уӕд бацыдтӕн аивадон графикон факультетмӕ. Алыхуызон аивады хуызты кусын мӕ ахуыр кодтой, суанг ма стъол скӕнын дӕр мӕ бон у. Стӕй сывӕллӕттимӕ куы байдыдтон кусын, уӕд уыдонӕн амонын цы хъуыд, уыдон мӕхӕдӕг дӕр ахуыр кодтон, уымӕн ӕмӕ уый сывӕллӕтты хъуыд. Лыстӕг фӕрдгуытӕ-иу ма бисерӕй нывӕфтыд тынг аив у, фӕлӕ уый кӕнын афтӕ ӕнцон нӕу, куыст ыл бирӕ ис. Так быстро делаю, что когда нужно две взять, я могу взять вот так две. И даже в некоторых местах три. Алӕмӕты къоппы хуызӕн у Еленӕйы хӕдзар, гмезийӕ фыст куклатӕ, чыргъӕдтӕ, нывӕфтыд ӕмӕ цы нӕ кӕны ӕрмдӕсны. Ӕцӕг сфӕлдыстадон адӕймаг алы дзаумайы дӕр фены ӕнахуыр фӕлгонцтӕ ӕмӕ сӕ уд бауадзы. Зӕгъы мын, ахӕм фӕйнӕджытӕ федта Петербурджы мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты. Я хотела купить, но Ӕгӕр зынаргъ мӕм фӕкастысты ӕмӕ хӕдзармӕ куы ссыдтӕн, уӕд интернеты бацагуырдтон видеоуроктӕ ӕмӕ уыдонмӕ гӕсгӕ скодтон фыццаг фӕйнӕг, стӕй нывтӕ кӕнын райдыдтон иннӕ фӕйнӕджытыл дӕр. Цымыдисаг у уый, ӕмӕ ацы ныв кӕныны хуыз тынг рагон у. Алы нывӕфтыдӕн дӕр йӕхи нысаниуӕг ӕмӕ фӕткӕвӕрд ис. Зӕгъӕм, бӕлас царды нысаниуӕг, йӕ алыварс та зайӕгойты ӕмӕ цӕрӕгойты дуне, ӕнӕмӕнг хай дзы у хур дӕр. Сфӕлдыстадон адӕймаджы миддуне тынг цымыдисаг у, куыд арӕхсы йӕ алыварс цы рӕсугъддзинад ис, уый ӕрмдӕсныйады фӕрцы равдисын ӕмӕ йӕ адӕммӕ фӕхӕццӕ кӕнын. Ницӕуыл фӕхъуыды кӕнын архайгӕйӕ, ӕрмӕстдӕр цы кусын ӕмӕ куыд кусын, ууыл. Стӕй ахӕм архайд мӕнӕн у улӕфт. Сфӕлдыстадон куыст мын ӕнцойдзинад хӕссы. Сфӕлдыстады фӕрцы адӕймаг ӕргом кӕны йӕ хъуыдытӕ. Уыдоны фӕрцы дзуры иннӕтимӕ, хъусын сын кӕны, зӕрдӕйы цы нкъарӕнтӕ ис, уый. Сфӕлдыстады ӕвзагыл дзурын се ппӕт нӕ зонынц. Еленӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ ӕрдз уымӕй хуымӕтӕджы не схайджын кодта, ӕмӕ йӕм кӕд цавӕрдӕр зонындзинӕдтӕ ис, уӕд сӕ хъуамӕ парахат кӕна адӕмы удӕнцойӕн. Къӕсты Иринӕ, Габуаты Артур, Фидараты Георгий, Ирыстон ТВ. Иу та Николаевская цымыдисаг сылгоймаджы тыххӕй ӕрзахӕм адӕм, сфӕлдыстадон адӕм бирӕ. Ӕвӕццӕгӕн сӕ сымах зондзыстут. Ес нӕ? Ма иууылдӕр цӕймӕ баст у сӕ куыст ӕрмдӕсныимӕ, ви фылдӕр уӕддӕр хъазахъхъӕгтӕ зарынмӕ, кафынмӕ сты арӕхстджындӕр, дӕсныдӕр? Зарынмӕ. Зарынмӕ рӕвдздӕр сты, нӕ? Хорз. Альбина, тӕккӕ дывӕццӕгӕн алы бахатыр кӕ ацӕудзынӕ ӕмӕ чысылгай дӕхи барӕвдз кӕндзынӕ сывӕллӕттӕ нын акафдзысты, дӕ бон у сыстын. Бузныг, Люда. Бузныг, Алло. Цалынмӕ Алла уырдӕм хӕццӕ кӕнына, уӕдмӕ Рудольф дӕу афӕрсон, чи нӕм ӕрбацыди сывӕллӕттӕй, цавӕр кары сты, нӕ телевизормӕ кӕсджыты бацӕттӕ кӕнӕм, нӕ тӕккӕ цы фендзысты, уый? Ну, мемӕ ӕрбакодтон кӕстӕр фӕсивӕды. Мӕнӕ мӕ къордӕй чи мӕм кафы, уыдонӕй мӕнӕ фыццаг бӕттӕ чи цӕуы. Ну как, где-то Ома ацы аз райдыдтой цӕуын? О, ацы аз о. Астаздзыдӕй, астаз, фарас, дӕс, афтӕ ёскордысты. Ма цавӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕвдисынц ердомӕ гӕсгӕ? Тынг хорз. Уый тыххӕй сӕхӕдӕг сты ӕндӕр нацийӕ. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ нӕ кӕфтӕ сӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц. Мӕ ахӕмтӕ вӕййы ӕмӕ сын мӕнӕ улӕфыны рӕстӕг раттын, уӕддӕр бацӕуыс мӕ та, ха мӕ мӕй та куыд у, мӕй та куыд у, мӕй та куыд акӕнон, мӕ мӕ раст кӕн, мӕ йой хорз. То есть нӕ лидзынц, нӕ гӕпптӕ кӕнынц, кӕдӕмты нӕ лидзынц, фӕлӕ именно мын афтӕ ӕрбацӕуынц мӕм, мӕм фӕзӕгъынц афтӕ. Раст ӕй кӕн, ӕви нӕ кӕн. Мӕнӕ ма мын равдис, мӕнӕ дынджыртӕ афтӕ кӕвдыс, мах та афтӕ цӕуылнӕ кафӕм, зӕгъгӕ. Хорз сын сты. Мӕнӕ цалдӕр адӕймаджы ӕрбакодтон ӕмӕ ӕнӕхъӕн къордӕн дынджыр хъуыдаид автобус. Фӕлӕ уӕддӕр мӕнӕ цалдӕр адӕймаджы ӕрбакодтам. Ерво автобус кой скодтай, нӕ транспорты тыххӕй дӕр дӕ фӕрсинаг уыдтӕн. Культурӕйы хӕдзарӕн йӕхицӕн автобус нӕй, куыд зон, афтӕ транспорт нӕ. Фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм, цавӕрдӕр фестивальтӕм, конкурстӕм цӕуы, то дын къуылымпыдзинӕдтӕ нӕ рауайы? Нӕ, районы радты. То есть районӕй къуылымпы нӕ вӕййы, хъӕуы сӕрдар дӕр афтӕ афтӕ хӕдзары культурон хӕдзары хицау куы фӕзӕгъы, ёрдӕм нӕ цӕуын хъӕуы, ёрдӕм цӕуын хъӕуы, все, уырдӕм адзуры, мӕ сразу алцыдӕр. На уый та ма уӕ цы фӕндид, дзырдӕм зӕгъӕм, уӕ куысты фӕхуыздӕр кӕнын, культурӕйы хӕдзары куысты ног цалцӕггонд культурӕйы хӕдзар уни, фӕлӕ ма гӕнӕн и ӕмӕ уӕм цыдӕр нӕ фаг кӕны? Цыдӕр нӕ фаг кӕны, куы зӕгъон, дзаума. Костюмтӕ. Майыр костюмтӕ уын чи фӕхуыйы? Нӕхимӕ ис нӕхи кусӕг костюмерши. Мериой мӕнӕ цы дзаумӕттӕн радтой иннӕ хӕдзарадты. Уыдон куыддӕртӕ скӕны ӕмӕ сӕ сывӕллӕттӕн сбӕзза. Афтӕ куыддӕртӕ ахийы. Йӕхи къухы кӕны алцыдӕр. Мӕн уый фарста искуы вӕрут? Вӕййы, фӕлӕ иу ран дӕр ӕхцайы фадат нӕй. Ну, нӕ судӕй зонд уӕхӕдӕг ирон дзаума у зынаргъ. Бамбӕрстон, нӕ зӕрдӕ дарӕм уым, чи зоны ма кӕсынц, хъусынц, ма ныххуысгӕнӕг фӕуа. Стыр бузныг, Рудольф, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут не студимӕ, йе уый тыххӕй нӕ телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл та ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Абон не студийы уазджытӕ уыдысты Николаевская культурӕйы хӕдзары хореограф Дзасохты Рудольф ӕмӕ фӕндырдзӕгъдӕг, стӕй ма ноджы зарӕггӕнӕг дӕр Хъӕрджынты Алла. Ныртӕккӕ мах ныхасы бар ратдзыстӕм уӕдӕ кӕстӕртӕн Николаевская культурӕйы хӕдзарӕн. Ӕз та сымахӕн зӕгъын хӕрзизӕр ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.